Vítima inundação em Oikusi retorna a apoio à necessidade básica russa presidência república. Vítima inundação Tolorosen Lime Asuku Babukase, subregião Pante Makassar, região administrativa especial Oikusi Ambeno, terça-ne, retorna a apoio à necessidade básica russa presidência república, li russa gabinete apoio à sociedade civil, turse eficácia civil, necessidade básica russa presidência república, né, a tuhakman vítima ser ne sofrimento. Agora acontece calamidade de que está na espera, ela inundação, banjir. Tama itu boh sir ni uma orse gamere sa santeng kitara hotu to ba fatin bo kon hotu nebe ami tenta identifica li usi asesor Quintiliano ami identifica necessidade básica saida ma pelo menos bela ajuda hakman itu boh sir ni terus la satu resolve otu problema mai be ajuda hakman utua iya ne iya autoridade lokal sira depois sira ma se continua tau mata mai itu boh sir ni kondisan. Nebe ami lori netik fo suang sakuida, manta, kain batik, hotang haham balu helara para tu ajuda. Nebe labara kida nega masina. Ela buat labara, buat utuan deit mas ami ati hatudu ami solidaridade lilio si abo ramush. Abo ramush mos akompanya hela situasaun ne, lilio si asor Quintiliano, sempre atualiza el bambo ramush, kata kami maya ne, enfrenta situasaun ne, nebe ami tenta fo apoyu. Baseia ba kapasidade nebe ke presidensia iha nebe ya manta wang ida iha kambati wang ida iha susu beng iha necessidade básica ruma latarias balon helara para ajuda hakman ita bohot sira tamba agora ne ahi matang mas bokong hotu negale ahi mas bokong hotu nebe hansar nebe ke balu ita bohot sira bele hansar tasakana heng lokehande. Representante Presidente Autoridade Raiwa Agustino Kait aprecia ho Presidência República tamba pronto hamutu ho Autoridade Raiwa ho di apoia vítima sira. Akara kere se teves ba iha lumi nebe ke hatu du usi kenenai presidente li usi excelencia serka civil wa ekipa sira mai ne iha subselo mai brusik hau kubira sira ame kore no APC hau musi forno ba excelencia serka civil kono ba kutesimento se e niarasi fa ekipa tu direito se mai ne iha re ita ita iha tu vedari raewa Aku salah untuk disusam. Tapi sila kami kata kita suficiente. Ilu non kita itu mian. Kita mana mesti sila putih kita disusam imediata. Boleh bela continua kuatan, completa. Saya dah mak kita turari rawa kalotion. Viti Masira agradece ba Presidência República tamba fona apoio necessidade básica Basira. Ami neve tanga inundação. Ami fo agradece ba abo Ramos Horta, nomos aminia o Presidente Raioa. Ami agradece neve. Ami é preocupa itoan. Ami preocupa itoan ba. Ami agarak irigasi no mane ti inserne. Depois inser tau tam beronjong usine sato baleten. Ne ami sinti dia, ba ami misi masana ami puas. Forman wakalan andu saon, iya bayro nuslao afeta, uin lorong sirate sirate ndehela apoyo rumah ba komunidad iha bar nuslao nomos abo agradece ba autorina segurança civil vamos para a comunidade sira neve afetado agora sira simuela apoio o si presidente da república obrigado no agradece inundação ne acontece tamba barragem e a mota tono na kono ho raihenek nune mota tamba fali ba comunidade ne uma Agustino da Costa ZMM.